कैसे पता ये क्यों तुझको चाहिए यारा, पता ना पाए। बातें दिलों की देखो छुपा की, आंखें तुझे समझाए। Hey, ngasotnaobing, saikorali ringkaphā kum tharwui salam midaleiye. Aja ina semki kaji video hi ina hili khuikeilaga kapam akha leidaleiye. Chieina khuikakeiwui kashok kazang ali khararchan sālaga chi video semra da leida khaleine. Katang eina ningyāngmilu, and please don't forget to hit like button and share as much as you can. Cho, samphangluisei. Arui hili kahākeilaga pamda khalei, athang ina kahā awui profession sāda okthuida khalei chipa hi awui ming hi achi Solomon hoye, Solomon hoye. Da ali thāda thungmeida awui shokzanglaga ngahānsine. Ringphālei achi? Ringphālei. Ringphālei. Rimeithuida thāda katheila kachungkha zangleira kha makatheibing vang achiwui maramli thāda na khalatta teomeikha introduce kha sāmikila. I Lungshangwui einanei. I shimpan haira, nao kathum leira. Iwui ningchāngmeithui, ningsangmeithui kaji kahākakei hina. Okay. Aruiwui rimeithuida thāda kahākakeiwui hi mathang mathangda marangkha. Nana ngahongli kahā vākaphā thāda vākhuilaga ungkakei chiwui khararchan thāda teomeikha chiwui hithāda kei chi teomeikha hāngmikila. Chi zingkum akhali kachāng kathumwui alungli, thingrongli leida khalei awonli kazim katonga hi phākhuishapa. Thingrongli awonli zimda khalei awonbing hi awui aham phākhuishapa, chieina zingkum akha awui alungli kachāng kathum hiva ramthingli kazang katonga phākhuishapa. Acha. Chieina chikha kachāng kathumwui lung hili khui chi awonli rāzimsākha phākhuipailāka chi kahāng sālei. Chi phākhuipailāka. Kaja mi hi khui awonli kazimnila khui phākhui hi mi chungna theisālapai, matheisāmara. Kha kachāng kathumwui alungli, zingkum akhawui alungli kachāng kathum hi chithāda phākhui. Matailāk eina khi kachāngmei tu chi khui phākapai atam hi? Chi October, November, December hili. Okay, phākhui. Hili khui hi ramthingli phāpailāk jilei. Kha nana ramthingli vāphā tharan khui hi kachungvana ngalei khurli zangsā ka thingrongli zangsā do? Thingkhurli zangsā do? Ngalei khurla kazangva da yang kahai hi? Ngalei, kaja thingrong makhalei apamli ngalei khurli chungmeira. Oh. Kha ngahong sāda khalei apamliva thingli chungmeida zangra. Khangaibingliva thingrong kahak makhaleiliva ngaleili zangsāhaoki jina. Acha, acha. Chieina chiva ngaleilila apam zang, apamwui eina apam apamwui eina kha ngaleilila thingrongla kazangva zangthui jila. Ma, ngai chai. Okay. Kha arui achina khuikeilaga hithāda pheisāla kachungkha tānlaga shimkhurwui kala naongarāwui kashok kazangli kachungkha ngachonda lei da hānga. Matailāk eina nana kahar khitkhuipai, khi season mei, khi kachāngmeili chungmeithuida khitkhuipai do? Oh, chiva September, October, November, December. Chi December 20 kānhaiakha makhitpaiki jina. Chi January, February wui khamakui, ala kazing khro atam kharāli ara mazangsākha thihaoki jina. Oh, chieina, acha, acha, acha. Chi 20 lānghaiakha makhitluimara, ara chi makhuiluimara, haimihaora. Kali kathā January, February li kazing rolala, mathimara vo chi. Kala, acha, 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 mayangmara. Chieina March apeilom akhuihaora. January, February hiva makhitmara. Makhitmara, mazangmana chiva. Mazangmana. Once March, while la. March wui eina khitphokluihaora. Chieina March akatang 20 wui atung chili wui eina haophokluihaora. Oh, acha, acha. Kaja March liva awon hi ngon sālala, tarākha mazangfumna, kha 20 kānhaiakha, awon kha rāphoko. Kha March 20 wui eina khitvāphok chi April, May, June. June eina tangda khitvāpaila, kachāng kathum. June chila, June 15 eina tangda khuipai. Okay. Kazing maroka, kha kazing rohaiakha mazanglui jila. Kazing rohakha makhilui. Okay. Chieina July, August ya, pura ngasāmhaora kaja, acha, awonla maleiluimana, kala chiya kazing roshon kaja atamna. Okay. Chieina thākha, si kachāngli makhitpaimana, chur kachāngli makhitpaimana jila. Ma. Thākha khuirar kazang, khui khitpai hi kachāng tharuk shini kathā hi kum khaliva chi khitpai ya. Ma, tangkhai kathāna. Ma, zingkum tangkhai thā khitpaina. Kachāng tharuk khuipaiya, kachāng tharuk makhitpaina. Okay, okay. Makhitpaina. Thāda kum khali nana kachāng tharukwui lung hili khuirar khitkhui chi kayākha shikha khitkhuishap do, bottle aruiwui nana yorda khalei bottle chi ya eina kayākha khitkhuishap do? Chi maximum thāda 250 or 200 hi thāda chuya lungli leishonki kajina. Chi kazing kam kumva chungmeida khuiki kajina. Oh. Kha kazing thakta rohaiakha teomeihao. Thakta rohaiakha teomeida samphang pampamra. Bottle li kayā eina yore? 600 eina. 600. Okay. Thākha bottle 200 lāng kala lupā 600 eina yorakha lakh akha thing maku thing thumrāva zingkum khali khuiwui mang eina tanda khaleila. Chithāya. Tonga shimwui. Kasā kapaina. Lui otwui, luila vāya, chieina lui ot katonga hina ngalang chiphei sanglaga kasāna. Aruiwui khuirar hi mina shenga mashengmana da kahāng kachungkha leida lei jiakha Tangkhulli aruiva thāda, ram ngateingateidawui eina khuirar Ukhrul bazarli yorzat tarākha leida lei. Kha chili kasheng makashengla tarākha hāngrokei da kasheng makasheng hi kathāda rā chi khi do, thāda kasheng makasheng hi khi do? Mashengmana jiakha khuirar hi khangachā eina khasangda kachāng akha khani haikhavāwui thiliva tara thāda onluihaora, laga thurhaora. Kha kashenga khuirar chiva atang sāda onhaoki kajina, church eina onhaora, chi kashengana. Chieina makasheng kasheng chi chi arui aruiva matheirarmana, kha naodava kasāngkha mahaipaithuki da. Kasheng makasheng chi chili theinaoki. Okay. Kha makasheng hi khiwuivang eina do, makasheng chi thāda athumna khikha khamnat kathā lei jiakha khiwuivang eina mashengthu ji do, kahar hi? Chi ithumva hi sanga hi eina hi mix sālaga manatlaga semma kajipa chi iva matheimana. Ana khuilaga hi iwui hi kathā khala da khayang tharan khuirar khangachā maningla, arar ongmei kahaina. Laga ngachap yangakha thur kahaina. Acha, chi makashengna chi. Makasheng hi khi meisang khala kaji matheisālala, yangkhali khamangli theishap kahaila nawui eina mi khangatei makashengbing chi compare sā tharan ngatei khar kahaila ya. Chithāra. Taste la ngateihaora. Chieina hi mi kachungkhana matheisāmara kala theira, diabetes kakazābingna hi mang, hi shichinda khaleina. Diabetes li mataimeithuida hina kannada khalei hi, diabetes kakazābing hi yang maleimara, chieina sugar la mashichinglu jihaoda. Ma. Kha khuirar hi shichin chi tharanva yang pangshapla tarākha ngarumsanghaora. Chieina athumna kachitheinava mashengmana kaji chi, athumna khuirar manglaga, makashengbingwui khuirar manglaga iwui khamang eina ngateiya da kahāng chi, diabetes kakazābingna athumna li chi samphangna wo. Okay. Thākha chāmsāda khuirar hi, aruiva kasheng makashengpa hailakha thāda mathākhamei ngavāsālapai. Kha khuirar hi March, April tamwuina mathāmeika, November, December wuipa hina mathāmei do khuirar hi? Chi, zingkum akhawui alungli mathāmeithui kaji hi September eina October wui. China mathāmeithui. Okay, khuirar khamathā hi. Kha, kathāda taste sāda, kapaina chipa chi i matheimana kha ina shichinrālaga ina kakhui atamli mathāmeithui kaji zingkum akhali September eina October hina mathāmeithui. Oh, acha, acha, acha. Chi khangatei atambing chiva kayākha quality leikhala jipa chi akap eina khayang maningda chi matheithu. Ithum matheithu. Kha nawui theikhuili September eina October hina chithāi. Quality khamathāva china mathāi jila. China mathāmeithui. Laga chi atamwui khuira chiva machila tungra, kakhala zangra, kathum sāda samphangna. Awon athumna zimkhuida khalei awonwui eina kharāra jipa chi. Chi awonwui eina kharāna. Chieina chi khayangliva hungra, laga heitaka green vānaoki jina. Acha, acha. Laga zākhava kashim, kakha, machi katum, kathum chi manāda leila. Okay. China mathāmeithui papama. Cha, cha. Kha ara khuira hi na kum akhali shākhani shikha, shākhani lāngla khitkhui jile. Kha achiwui khuira yorkakhui, kathāda yorkhui do, nali shimli thāda demand sāda rākhuihaoka, na Ukhrulli contact leilakha mili khuivākhami vashi sāka, dukan kathā shoka, thāda nawui yorkakhui hi kathāda yorkhui do, nawui export hi? As iwui hi Ukhrulli theikhamsuila tarākha leihao shichin ching kaji. Leihaoda athumna ruru demand sārāya. 92, 93 li khuiching kaji arui rāshungda khuida lei. Chi chungda makhuishokrar mada. Tokra tongla mamirarmana. Mamikhavai sāda lei. Nawui khuishokda khalei hiliva demand kasāpana chungmeida lei kaji dala. Oh, cha, cha. Kha nawui kaphaning thāda nana khuivā chao eina keikharāna jihaira chi hi maningla. Ma. Kha nana theiva, thāda nana phaningkungli nana khamachukli, na khuikeilaga first yorkakhui hi thāda khi atamli do chi kayākha thāda maphaningrar do? As, chi zingkum pava 19 pa malairaka bottle li makuda phangā eina. Oh, cha, cha, cha. First li. Cha, cha. Bottle li makuda phangā hiva ila nganuilāk eina leisai. Okay, chi. Arui 600 kashunghaira. Thākha makuda phangāwui eina 600 kakashung atam hi. Chiwui chi thāda makuda phangāwui eina khuikeilaga yorkaphok eina thāda chimang samlākla chi rāshungda rākahai liang. Rāshungda kaiching thāda lei. Ei, kasāngkha keira. Nganuilakha eina khuili kaiphok eina khui. Arui kannai mi vang kachi vang maningna. Kha iwui ningsangmeithui kachi nganuilakha eina khuikeihaoda. Khuikeihaoda. Thāda rur keilaga chi thāda arui khuira hi yorkashokmeiya. Ma, ma. I hi vang, i khangatei otla masāngaimana. Hina ningsangmeithuihaoda. Khui hi aruirui nana, nawui shimli thāda o hili nana keida khalei khui hi box kayākha leilei do? Aruirui hi hangmati eina thumrāwui alungli lei. Kaja kaikhava kazatla leiya. Kaikhava khuirei kathāna hātmida. Chieina kaikha ungkazang ina vāphā, arui atam hi phākakhui atamna. Thing, ramthingli, awonli, zimda khalei chi, aruirui phākhuishap kajina. Chieina arui hona ungsamhungda khalei. Ungsamhung lei. Aruirui hi thumrā to hangmatiwui lung chili keida lei kaji dala. Ma. Okay. Thākha thumrā to hangmati hi kakhida atam chili sākhali thangkhali khi sershapla? As chi maramna thangkhali. Thangkhali maramla yang? Thangkhali maramda khani thang kathā khi thaowa. Oh, cha, cha, cha. Atam zanglāka kakhi. Chotlāka kachotla. Ai, Ukhrulliva thāda meeting kathā vākazang, thāda khareli na training kha khami kathāva leira. Kha government wui eina hi samkaphang chiva maleiranga. Shimlungli aruiwui room pa hili mang eina, room pa hili mang eina kaha box shini hailei. Frame extra. Tarākha hailei frame extra hi hangphangā hangtharuk kāki jide. Lāngra. 200 kāki. Oh, 200. Frame extra chi one, hili two, hili three, hili four. Frame extra hi thāda hailei ana hāngda shākhaniwui changni chi chieina shimlungli keida khalei khuina shini chishat leilei, hili one. Za sāngao thei plu za. Nathāna shingli za khipla. Khuiha. Chang phai. Cho, tama, aoza, aoza, svala khwa, cho, ina karbo svala khwa milo, svala. Ana. Na. Oh. Kachila. Kachila. Cha. Sālaga. Ai. Ajawui khui kahar kakhit hi shini aham shiniwui khit khuira hina kachishatpane. Aruiwui khit kida leida khaleipa hi achonthang hapta khamkarang ji khit khuilaga. Khit khuilaga hapta khamkarang e chieina tangdam sāla arui chi alungli hingpi ren zangda lei. Hāng, hili acheina hāngda khuira hi ava kachungbingwui chungmeida zangpapami ji, thakmeida zangshappi ji. Hapta khamkarang kha tarā zanghaira ya. Kahar khit khuikhavai ngarānkahaine, aruiwui layer bing chi shokserailaga frame wui chi. Khit khaila samphang khuira jina hi. Kahar, aja lumpongda kahar khit pamne, aruila khit thuiye. Alungli brick kakhui sāda huna kahar shainghaosa. Ye. Shing zangngaida sugar li shaiphāmei leiye. Ha. Shing zangngaida sugar li shaiphāmei leina. Himang eina chungdam shairamrule. Shaipai. Arui ina kapzatda khalei hi Tangkhul tui eina mizā kajipa chine. Shepshi tui eina khihok lam theithura Tangkhul tui eina mizāda. Chi awui pipe chi. Katiti noina. Ava hithāda pipe thāda akhuli sāshoka chili shokzang sāphalunge. Chieina awui shimra hili mizā chishat kei lei. Mizā thingkhur phonda vākhuilaga ungkei khai. Kahā lingsoda thang khayang chi mizānaola shini chishat theida leiye. Kha mizā hi arui kakhui mang vāto thāda mizāwui aruiva yorshok mang vāto na he. Hai. Mizā hi kumkhali akha shida khuira. Ava khuiching majipaimane. Kumkhali akha shida khuilaga awui quality mathāmeikha khuira. Mizāwui hina? Oh. Mizāwui hi quality mathālāka. Acha. Kha yangkha kazābingna kahar hi kazā chithāra makhāmeiki jine. Kha mizāva arui zā, arui ngalāngda raihaowe. Mizā hi kumkhali aham akha chi kumkhali akhashimang kakhuidala. Ma. Kha chi akhashi kakhui china bottle akha pamkāra do? Ava chungkhava bottle akha lāngra, kala, okay, bottle akha kāra, ava teokhava makāraluimane. Acha, acha, acha. Chiva. Thāda bottle akhawui chang da, thāda pākhaose. Mizāpanava bottle li kayākha eina yordo? Chi, aruirui sāchishat eina thāda chiko. Oh. Mangkaphāla quality la ngateiphalung ava. Khuirali yangkho honda paina ye. Khuirava kumkhali tarākha khuishipailaga shātharuk. Ma. Mizāva shimang khuipailaga shāchishat. Ai, thāda ava style wui vang ungdai wo. Ma. Oh. Machungna kama. Acheili ngahānngai akhana pao tarākha shāi khuila khangateila chungkei da. Ara khui khangateiwui chi kha khuirei maramlila teomeikha thāda ngahānngai khuirei hi. May wui eina kaiphok haora. Oh. May to October, 20 makashungla, 20 wui atung. Chikhava 23, 24 hi eina tangda sāngmeithuida. Hiva thāda. Acha, October. Khamathā atamna chi. Chi October 22, 23 hinailakha chāmsāda November thā kahai kha mamathāluimala? Chi khamathā pava November kahai rani pharāhaoki jina. Oh. Chieina mathāmeithui kaji pava achu onhaora kha rani pa chi pharāhaora. Oh. Chikum hi Kathum kakaina. Chili ajikum hi mi tarākhana kaihaokida, ajikum kakai hi ila akhava pura thikahaina. Khani chi khamathāi. Kha tarākha kaingarok haokida, phangarok haokida, ajikumva ham khani kathum mix kasā hila mararthu, akhana akhamanga, laga kathum khamna khani, kathum khamna khani chi akhava pura makhuichāmana. Kala akhapa chi kakhui samphanga. Da chi khaniva chakshilāk kahai maningla, mathālāk kahai maningla, thāda khuichāi. Oh. Khuireipa hi keirā kahaiwui ngachaili, achāwui eina thāda aja rāshungda khi zingkumwui eina mathāmeithui kala nyangmeithuida yorkakhui aman chi. Chi 2018 na. Achakum ora ara 2018 wui chi, chili mathākhameiva masamphangranga da ninga. Kala minala chithāda hāngpampamma. Chi 50,000 eina khayorna. Oh, 50,000 chi ham akhamang? Ham akhamanga. Chi ham chi ithumna ishi mi tharukna chotlāk eina ngaoshoka. Kg 800 kane. Oh, cha, tarā zangsālmo. Kg 800 wui changna. Chiwui khamathā chi kapai nina. Aruiwui ungkakei atamliva khamnat ava kayā hamnat mido je? Chi aham kathumna. Aham kathum nat miya? Oh, ningshire jo. Da, ningshire achila ngahānkhui khangayi kala khuikeiwui maramli theikhangayila chungkha theikhuire thāda. Mangā vāmeiranu. Ningshire. Kaha chi singda khaleina. Aruihonna kaha hi acham phaida mapharingna. Chieina chi arui singla mapharingna kha, March, April thāli sāshida phariki ji. Mapharingla teowa pharingda lei, pharingpaishida, nathum masāphāphālu. Aja ot kupsanglāk haira. Aja achei inina kakhit hi kaha box 13 khida, chili aruiwui 750 ml bottle hi 11 samphanga. Chi hi samphanglāk haira. Katom mingaroksa, yarui ngachon kapai leikhala, ngachon kapai apong eina ngachonmisa kala awui kaha hila lo mingaroksersa, awui description lila ina awui number la sangmisāka. Cho, pai, samphangnaosa.